My people, una welcome. Yes, una welcome for this we Bible series wey dey talk about the end times and prophecy. And today, in fact, before I continue, una know wetin dey make me jolly? Wetin dey make me jolly? For John chapter 14 verse 3, Jesus talk say, "I go prepare a place for una, and I go come carry una, so take una go the place. So the place where I dey, una go dey with me for there." Hallelujah. You know wetin that one mean? Na the hope, na the assurance wey every Baba God pikin get. Say the world no end for this life. Say e get a better place. Praise the Lord. Na im be the thing wey dey sweet me. No matter the gbege and gbegerity for this society, hope dey. Hope dey for Christ Jesus. Baba Jesus dey arrange better package for we. And so today, na that im coming back again, wey dem dey call the second return of Christ Jesus. Na we go look today. We go nyokupus this matter. Make we understand every wey dey inside. Sharply, sharply, because we no wan make the thing for too long. Make we see wetin Baba God don arrange for we. Who go miss am and who go like, who go enter? Na im be the matter wey dey. No run comot anywhere. Make you pin down, because Baba God got your back, man. Make we first pray before we continue. I dey come back. Make we pray this moment. Baba God, we wan thank you. E no easy the way wey you dey take arrange we package, the way you dey take run matter for we life. Daddy, thank you for the gift of sleeping and waking up. Na you dey run matter for us. Lord, we thank you wey be say you no dey allow the enemy swallow we for life. Daddy, na you dey run am for us. You dey bless us for body, dey bless our family, dey bless every. Daddy God, thank you. And today, as we wan see your word so, Daddy God, we pray say as we dey open your word, may your word open for us. Make we understand every wey dey inside, so that this matter of the return, the second coming of our Lord Jesus Christ, we go understand am wella, so that you no go shake us when people dey talk wetin dem dey run for their mouth like tap wey don spoil. E no go affect us. Daddy, today, thank you. Holy Spirit, come show us matter. In Jesus' name, we don carry pray. Amen. Yes. So we don talk again, my brother, my sister. But no vex, I no fit control myself. When you look say you get hope, my brother, anything wey anybody wan do, make dem go do am, because you know say last last, na you go win. So the topic wey we get today na the return of Jesus Christ. The return of Jesus Christ. How e carry affect us? Shey una know say man wey dey wear white no dey waka for where woman wey dey prepare red stew dey? Because if e waka to any kurukere like that, e go stay. So how e affect us? Person wey get vision, e get some things wey e suppose avoid. Because if e go arrange himself for where e dey, anything wey e see na im fault. So today, we wan onyokopus this matter of the return of Jesus Christ. Say him be don come before, how e be for Bible, and wetin we gats see, na im be the thing we wan look today. So make we sharply, sharply look inside the Bible. Wetin Bible talk, make we see am the way wey Bible talk am. So make we start with the first thing. He don come before, wey dem dey call prophecy. Shey that prophecy come to pass? Make we see am. Prophecy na wetin go tell us about wetin go happen for future and how e go happen. Na so e be. So make we see this Jesus Christ. Prophecy be don talk about him coming before, and that coming e work. Make we see am. So we go read Isaiah chapter 7 verse 14. Make we see wetin Bible talk for inside God word. Amen. Isaiah 7:14 say, "So God give una one sign by himself. One young woman wey never sleep with man before go get belle, come born boy pikin, and dem go call am Emmanuel, wey mean say God dey with us." Una see am? E say dem go call him name Emmanuel, and that name mean say God dey with us. My brother, you know say God dey with you. Amen. God dey with you. So, shey this thing wey be prophecy for book of Isaiah, shey e happen? Make una follow me go Matthew chapter 1, make we see whether e happen. So for Matthew chapter 1, verse 20 go reach 23, make we see how that prophecy of Isaiah, whether e come to pass or not. Make una follow me. He say, as he dey think how he go live am, God angel show himself to am for dream, come tell am say, Joseph, David pikin, make you no fear to marry Mary, because the pikin wey dey im belle na Holy Spirit give am. E go born boy and you go call am Jesus, because e go save im people from their sin. These things go happen as God prophet talk. See, the woman wey never sleep with man before go get belle and e go born boy, and dem go call am Emmanuel, wey mean say God dey with us. So you see, my people, say that thing, that prophecy, that thing wey Baba God word don talk before for the book of Isaiah, e don show himself for the book of Matthew. Meaning say, if e don happen before, if God don keep him word, him promise before, if he don do am before, then meaning say even his second coming, he go do am. Shey you believe am say Jesus Christ dey come again? If you no believe am, make you follow me. Make we see the second one, the promise wey Jesus himself take him mouth take talk. Make we see how he take talk am. Matthew 25, from verse 31 go reach verse 33. See wetin Bible talk. Make we read am. He say, when man pikin and him angels go come with him glory, he go sit down for him king throne. Everybody for the world go gather for him front, and he go separate people as shepherd dey separate sheep from goat. He go keep the sheep for him right hand and the goat for him left. Wetin be that one? Now, this one na wetin Jesus talk. But una know say this thing wey Jesus talk, na something wey he don talk before for the book of Daniel. Make I show una for where e dey for inside the book of Daniel. Make una follow me, una for know say this prophecy no be today thing. He don do am before. And na so he just dey follow am. For Daniel chapter 7, verse 13 go reach 14, see wetin Bible talk. Say, as I still dey look for the vision for night, I see wetin be like human being. E dey waka come with cloud wey dey round am. Then e go show himself give the person wey dey live forever. Then give am authority, honor and power to rule. Everybody, nation and people from different tribe go serve am. Im power go last forever and nobody go fit destroy im kingdom. So my people, una see how the prophecy don align. So where again wan tell me say this one na the thing wey wan happen or wetin no go happen? So the prophecy don tell us for Daniel. We don see am too as Jesus talk am by him own self. Then make we see again say this promise say him go surely do am. Make we go the book of Acts of the Apostle, chapter number 1. Make we see wetin Bible go show us for there. Make una follow me. So for the book of Acts of the Apostle, chapter 1, from verse 9 go reach 11, e get one ogbonge thing wey happen, wey be say me and you suppose no carry am joke. Wey for me, e dey make my heart mele square for where this second return of Jesus Christ dey. I dey jolly, I dey jollificate, because anytime wey I read am, e dey sweet me well, e dey do me something wey good. Make I read am for una. Acts chapter 1, verse 9 go reach 11. See wetin Bible talk. E say, so after he don talk with them, this one after Jesus don talk with him people finish, say God come carry am up until cloud cover am and dem no fit see am again. As dem still dey look up as e dey go, two men wey wear white cloth stand near dem, come say, "O Galilee people, na wetin make una stand dey look heaven like that? This same Jesus Christ wey God don carry go heaven today go still come back the same way wey una see am dey go heaven." Meaning say, as dem see am dey go heaven like that, cloud carry am, na so him go come. Cloud sef go announce am, e go come. You see am? Three times The one wey prophecy talk, the one wey Jesus with him own mouth take talk, and the one so wey people also wey dey alive come witness am, angel come confirm am. My brother, this one na sure, my papa dey call am sure banker. Say this one na wetin God go do, because he no dey fail him word. So make we Kawasaki enter another area. So if this thing na sure banker, how e go be? Make we see wetin Bible get to talk. So for this one of how that second coming of Jesus Christ go be, make we look the Bible book of First Thessalonians. First Thessalonians for chapter 4, verse 16, go reach verse 17. First Thessalonians chapter 4, verse 16, go reach verse 17. Make we see wetin Bible talk. Verse 16. God big angel go shout the command as Christ dey come down from heaven. The angel voice go dey loud with God trumpet, and those wey be Christian, wey dey follow Baba God before dem die, go first show up. Na dem go first go up. 17 come talk say God go carry we wey remain for this world go meet am for sky. Then all of us o go meet Christ for heaven. Hallelujah. You see the matter? No be home video, no be Nollywood, no be Bollywood, no be Hollywood. This one na confirma, confirmento, authentic. Say this thing go happen. Just like the time for Noah, wey Noah dey go tell everybody say, "Ah, God go destroy this world o. God go destroy this world o with water o. Make una come, make we enter here, make we enter here." Everybody, "Abeg, comot for road. Abeg, comot. Which kind nonsense be that? Which kind water be that? Where the water wan take come from?" Na until Noah don enter the ark, na im dem come realize. In fact, na when the rain don dey fall, na im dem come realize say wetin Noah dey talk no be bobo juice. My brother, no carry last for this thing o. No just hear am finish, you no perform am. Then when that day reach, you say, "Chai, dem no tell me quick." No, that's why Baba God carry me come tell you for this we pidgin language. Make you for talk say you no hear, understand English, you carry am make come tell you for pidgin, make you hear am. Make you hear am, my brother, my sister. No carry am play o, no carry am joke. If e important to Baba God, e suppose dey important to you o. Na so e be. God go help you, help me too, in Jesus' name. Amen. So wetin we gats learn for this thing wey we don read so? Wetin we suppose learn? Wetin be the things? Me, I write three things wey I see for this First Thessalonians chapter 4, verse 16 go reach 17. Three things wey I write and three things wey I wan share with una sharp sharp, so that we go move Kawasaki, we go move sharply sharply, we go understand the thing as Holy Spirit dey pump am inside us, so that we no go carry last. Say the coming of this we Lord Jesus Christ, he no go send person come, he no go send angel come. The Bible talk am here, and na so you suppose understand am. Say he go come by himself. So if person think say na lie, make you see am, you go see am. All eye go see am. Say na him be this. So if you no believe am, make you wait. But me, I don believe am already. And I know say that day too, I go see am. So the first one be say, e go dey loud, e go dey personal. He go come by himself. The second thing be say, e go dey public. Everybody go see am. The happenings go stay loud, e go dey public. Nobody go fit deny am. E go happen like that everywhere. The third thing be say, ah, na this one na sweet me pass. My brother, my sister. This one, if I talk say no touch me, I dey lie. E go happen with wetin I dey call micro tintin seconds. The Bible call am twinkling of an eye. Everything go just happen before I snap my finger. People go just change. That's person wey get flesh go turn, e go just change, e go wear new cloth, go wear new flesh, go become like new person. See the matter I dey tell you. For that book of First Corinthians, chapter 15 for verse 52, see wetin Bible talk. Make we read am. Before we close our eye open am, e go don happen, As dem dey blow the last trumpet, all those wey don die go rise. All of us go change so that we no go die again. Our body wey don die and rotten go come change to body wey no go ever die or rotten again. The body wey we get now dey weak and e go die, but God go change am to body wey go dey forever. So wetin dem write for God word go come happen. Death no fit win the fight. In fact, you fit read am to 58, because the matter soft well well, e sweet well well. Meaning say, as we dey like this, e say before we blink we eye open am, we don take off. We don Kawasaki. So anybody wey lose guard, wey no follow, you're on your own. But may you not be missing on that day in Jesus' name. I dey tell you something, I dey tell you matter. You fit carry am play, you fit carry am joke, but na so dem carry Noah play, dem carry am joke. When the matter come set, no way, no second chance. You dey hear the matter. But this one now, you get the second chance today because you dey hear am. No lose guard, my brother. No lose guard, my sister. No raise shoulder. I don't believe it. I don't believe it. My brother, my sister. Wetin person no sabi, wetin person no know, big pass am. Na I dey tell you so. God no go do you wrong. God no go lie. He dey come again. Jesus go show again. Whether dem like am or not, whether dem do anything, Jesus dey come back again. E dey miss me for start to dey dance, but make I hold myself. Make we continue for this thing. Wetin we gats learn from all this wey we don dey talk now? Wetin we gats learn? Yes o, wetin we gats learn? Make we continue. Wetin we dey learn from this thing be say, that second coming, this second coming wey we dey talk, na something wey be say e go happen. Na confirmer, e go happen. Another thing we gats know be say, na the hope wey we get be this. Every true pikin of God, na this one be im hope. Say no matter how the everything dey, no matter how environment dey, whether this, whether that, situation this, economy this, this gbege and gbege everywhere, we hope, the hope and we assurance na say Jesus Christ, not only say im dey alive, not only say im get power, e also dey say im go come collect us. We go dey with am. We go dey together with am. Where im dey, na there we go dey. As im tell us for John chapter 14, na there we go dey with am. We go reign with am. Na so the matter be. Na this thing na we dey carry comfort we sef. Because when we look the way wey things dey go around us, e be like say hope no dey. But for Jesus Christ o, my brother, my sister, na there hope pin down. So no matter wetin you dey go through, no matter the condition of life wey you dey go through, na this thing na I wan tell you so. As long as Jesus dey, as long as Jesus don promise you im word, e go do am. Whether na to get belle or to born pikin, im go do am. Whether na to get better life or to heal your sickness or change your condition, im go do am. Anything wey im don promise, im dey do am. Im no dey lie. Im no be man wey dey lie. Wetin im dey talk, na im im dey do. That's why I dey call am Ekwueme. As e dey talk am, na so e dey do am. As e dey do am, na so e dey talk am. Whatever, any condition, whether principality and power dey worry you for your house, for your marriage, for your business, for your health, I say today, by the power of that Jesus Christ wey rise from dead, wey promise us say he go come again, make that power die now in Jesus' name. Make you get yourself, make you get your marriage, make you get yourself, make you get your business. Make that better thing wey God don raise for you, make e enter your hand. Make that health wey God don create, make you enjoy, make e enter your hand. Make that pikin wey God don package already, make e enter your hand. Make all your expectation, your business plan and everything, make e enter your hand. Make God protect you because you get this hope. Because na this hope na be the thing wey dey make anybody the true child of God. Why? Because anyone wey get hope say Jesus dey come again, no matter the matter, him dey face front. Whether persecution or tribulation, e no dey move am, because he know say him deliverer dey for front, him redeemer dey, and him go do wetin he talk say he go do. E dey talk am for song say, "I know my redeemer liveth." E no dey carry last, e no dey play wayo. So my brother, my sister, na here we wan pin down. If you no hear anything I talk, Jesus Christ dey come again. And he don tell me and you how we go do am. He don tell us say e go happen sharp sharp. So no be say you go see am then come decide. No, time no dey. Time no dey. The life wey you get now no be your own. Na borrow. You dey on assignment for this life, so yes. Na assignment you dey. Because when time finish, everybody lala. Everybody don go. Everybody don go. Whether you rich, whether you poor, whether you be wetin you be, everybody go enter the same ground. But na wetin we go tell Baba God, na him be the thing. But that no be the matter. Na say Jesus Christ dey come again, and he dey come for him people. Because if you remember for the book of Matthew, he say Emmanuel, he say he dey come save him people from his sin. Shey you be God person? If you no be God person, then this message no be for you. Just off am, look for another video, watch, no vex. But if you know say you be God pikin or you be God person and you never surrender your heart to Christ, na him be say na one chance you dey. Na one chance you dey. So wetin I suppose do? I suppose do, Brother Martins. I don hear wetin you tell me, wetin I suppose do. Simple. Number one, thank God say you dey alive. Yes o, thank God. Na person wey get life na him get hope. Na so e be. Number two, thank am for the mercy wey he carry show you say you see this opportunity. You say, eh? I say na mercy, na the mercy of God. E get plenty people wey don dey look for this opportunity wey be say dem don die. So thank am for that one. Number three, after I don do those first two, number three be say grab this opportunity. No carry am play. Grab am with hand, leg and everything. Grab am. Why? Because Revelation chapter 3 verse 20 say, Jesus wey dey talk say, "I stand for door, I dey knock for the heart. Anyone wey hear me," including you wey dey watch me, if you no dey hear am, if you no dey hear am, I dey tell you now. Say anybody wey dey hear me and open him heart, say I go come in and I go chop with am and him go chop with me. Meaning say we go get fellowship, we go rub minds. You understand that kind thing? Which person don stay for big man house wey see big man wey no fit rub mind, wey don rub mind with am, wey him life no change? Eh? So, accept Jesus Christ as your Lord and Savior today. Ask am to come in, make him give you him Holy Spirit. Wetin be this, wey be say na him be the seal, the sign wey show say when Jesus Christ go come, you go go with am. And imagine say you go dey with am where sickness no dey, death no dey, sorrow no dey, no tear, no thief thief, no wuruwuru, no wayo, no, everything soft, pele pele. You don reason the matter. Make I ask you, if dem give you two options, say life wey dey end and life wey no dey end, which one you go take? Write am for the comment section and why you wan take am. So whichever answer you take, me I go tell you for the second one because na the second one me I take. na say this second one, life wey no dey finish, you dey jollificate and e no dey finish, e no dey end. But for this life, you see the way wey say sometimes you go get money, tomorrow e don finish. I get am before no be property o. I get no be property. So e get before, e no get again. E young before, e don old, e don die. But this one be say, continue, no stopping, no waiting, no sengemenge. Upward and forward only. Imagine that kind of life. And Jesus say, I get am, make I give you. You come dey do skeloma. Wetin be that one? Abeg shift, make we talk better thing. My brother, my sister, if you wan make the Lord Jesus Christ your Lord and personal Savior, make you join me now. I wan pray for you. Make we agree in prayer so that God go do am for you. He go change your status. As he do am for one man wey dem dey call Jabez for Bible. Make we pray now, if you agree. Make we pray. Daddy God, we wan thank you for your mercy wey you carry sama we woto woto. Daddy, we thank you for how you don dey help us. You dey run matter for we life. Even the life wey we carry dey make this prayer so, na you dey give us, we no dey pay. Daddy, thank you. Daddy, for this my brother wey wan talk now, I pray say make you receive him prayer in Jesus' name. So you make you tell me, make you talk with me. Say after me, Lord Jesus, I don receive your word today. I don hear wetin your pikin talk. I don see wetin your word talk, and I believe am. I confirm am say my life no be the pattern wey you want for me. I be sinner and I need your help. Today, Lord Jesus, come inside my heart. Become my Lord and my personal Savior. Give me your Holy Spirit so that he go arrange and rearrange every for my life. So that the thing wey bin dey worry me before no go worry me again. And the one wey wan challenge me, I go get power to overthrow am. Daddy God, na my prayer be this. Accept me today. Thank you because I know you don hear me. In Jesus' name I don carry pray. Amen. My brother, my sister, if you don say that prayer today, if you say that prayer with me, then I give you big congratulations, congratulations. In fact, I no bring my shekere, I for shake am for you. Congratulations to you, because now you be God pikin. And this second coming of Jesus Christ, you be candidate. You no go miss am at all, at all. See, once you don make that prayer, you don thank God for the life, you don thank God for the mercy, you don make that prayer, then you go look for wetin we dey call Bible believing church. People wey dey follow wetin Bible talk, people wey dey do things according as Bible write am. You go find that kind of church for your area. You go find am, you go follow them. In fact, if you no know the one make you go, that Holy Spirit wey you say make you come inside, because na part of the reason why Holy Spirit suppose dey your life o. Go tell am say, Holy Spirit, carry me go the church wey you know say dem go help me to serve God wella. And make you watch how the Holy Spirit go do am for you. Holy Spirit go show you. Because another thing you go need to do, you go chop Baba word, you go chop am. You see Bible, you go chop am. You go chop am woto woto. Because as you dey, you know, anything wey get life dey grow. And you, as you don become Baba pikin, you go also dey grow. But that growing na for your spirit, and the food of your spirit na the word of God, the Bible. And na the Holy Spirit na im go teach you well. Some of the things wey you no understand well well, the Holy Spirit go teach you. So you need the Holy Spirit as well. So when you don arrange all these points finish, then come meet me for the next series, the next episode of this series, End Times and Prophecy. I pray say may God bless you. Even as we wan bow we head again, make we pray as we close. Because wetin we suppose pray again, na say make this thing no fly us, make e no become like one chance for us. So make we pray like that too, even as we wan close. Make you follow me, make we pray. Baba God, we thank you for your word. As you don show us the first coming and the promise of the second coming, and you don confirm am for your word, say if the first one happen, the second one too go happen. And you don prepare a place for us, and you want us to jollificate with you for the same place where you dey. Daddy God, we pray today. Say for all my brother and my sister, including myself, wey dey hear you, say make you help us. Anything wey go stain we garment, wey no go make us enjoy this thing, Baba, cut am from we life. And anything wey go make us miss this opportunity, Baba God, cut am off from we life. Help us, because we no go fit help we sef. Baba God, help us wey be say our garment go remain spotless, our cloth go remain white, e go remain confirm, nothing go spoil am, nothing go stain am, so that on that day, nothing go fit stop us from being with you. Baba, na we prayer be this, even as we don pray in Jesus' name. As we dey close, Baba God, I pray for my brother, my sister wey dey hear me, wey dey get problem of accommodation, wey dey get problem of rent. Baba God, satisfy them, give them miracle even now in the name of Jesus. For the one wey no know where im go get help from, for that situation wey don dey challenge am, e be like say no help. Today, Baba God, as this person don take time hear this word, Baba God, you wey no dey disappoint, you wey no dey fail, give am miracle now. Give am miracle. Cause people, trouble people, make dem come help this your pikin. In the name of Jesus o, whether na their pikin wey be say e get as e be, whether e no well or e dey misbehave, Baba God, arrange every for this your pikin dem, so that e go better for their life, so that dem go get that gallant hope say, true true, the hope wey I get no be only for heaven e dey, I dey enjoy am even now. Daddy God, na the prayer wey we get. Holy Spirit, open the eye of this my brother, my sister. Teach them well. Make dem know say e get difference from your spirit of this spirit wey we dey call you so, from all the spirit wey dey this life, wey dey deceive people up and down. Daddy God, cover this my brother, my sister. Cover im family, cover im business, cover im health, cover im money, cover im people dem and everything wey dey precious to am. Cover dem, hold am for am. Make no let am fall. Whether dem do am juju o, Baba God, make the juju no work for where im dey. Whether dem wan kill am or sack am o, Baba God, reverse the matter into promotion and glory. In the name of Jesus, we don carry pray. Daddy God, thank you, because your doings na confirm. Thank you, Father, for in Jesus' name we don carry pray. Amen. Una thank you for today, una don carry join me. God go bless una. We go see for the next episode. Make una like, make una share, make una subscribe, so that together, together, we go dey move twele twele every day for victory and for glory. In Jesus' name, God bless una.